Olá pessoal, olá pessoal, boa tarde. Uh, hoje N sta li pa primeiro pa agradece tudo alguém que interage comigo na Facebook quando um, põe aquela questão de como lidar com o dinheiro. Hoje, mas de facto, mas tem grande interesse de nós uh, relativamente àquela questão lá, aquele tema lá específico, uh, sabendo que dinheiro é uma coisa que não deve saber lidar com ele, que é para não poder ter mais prosperidade na vida, certo? Então, eu queria trazer bem assim, alguns pontos que é importante uh, para não pensar hora que no mês uh, lida com o dinheiro. Antes de mais, ainda trazemos a questão de um pequeno enquadramento para falar, ok, por que, que esse tema ali é importante? É importante para o fazer um estudo que onde está a falar uma maioria de pessoas, uma grande porcentagem de pessoas, está falha no seu, no seu controle financeiro. Não sabia de que lá? Mas para modo, para modo, tem alguns aspectos que é importante ele se não pensa nele. Uh, aspectos como, por exemplo, um, falta de educação financeira, ok? Uh, Gonho só perguntam, ok, Cláudia, o que é isto de educação financeira? Educação financeira é quando pessoas é que foi informado, é que foi ensinado desde pequenote, modo que tá lida com o dinheiro, se tem um dinheiro, o que tá fazer com ele, é tá servir para cozer, uh, para momentos que, para que momentos que você utiliza, você tá só por trás ou tá com alguma inteligência, digamos assim. Então, uh, não está falando que as pessoas ali, eles é que financeiramente educado, então eles que têm essa educação financeira, o que é muito importante uh, para pessoas terem prosperidade, hora que não tem, uh, que não meste lida com o dinheiro. Uma outra questão também é que pessoas, eles que sabem para onde que esse dinheiro também. Simplesmente está chega fim de mês, está recebe e dinheiro está desaparecer de mão. Né? Antes de receber, às vezes, dinheiro já acaba. E isso que sabe para onde? Ok, para onde que ela está acontece, né? Muitas vezes está acontece para onde falta de planejamento, que assim, Então, a hora que você recebe, né? Não está bem onde mais para frente, uh, mas é importante você fazer planejamento para poder saber na onde que você direciona o dinheiro, na onde que você faz, que pagamentos que você faz, qual que você toma prioridade, certo? Então, que ela também é uma falha que tem imenso quando pessoas que sabem para onde que esse dinheiro está bem. Uma outra questão é que ali já é gravíssimo e a maioria de parte de alguém tá, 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 tá lida com isto que é pessoas está gasta mais de que esse tempo, ok? Então pessoas estão começando a gastar uh, desnecessariamente e este acaba com no fim de mês está hoje é dinheiro que eles recebem uh, que até das quase eles paga nada, está fica endividado, está fica com cheia preocupação e que ela é grave, é uma coisa que não deve fazer, uh, não deve não deve tratar, digamos assim, que é para não poder saber uh, modo que nosso dinheiro está tá dando mais, uh, tá tendo mais valor, digamos assim. Uma outra questão é, muitas vezes, nós falamos, nunca nos acontece que tá dando algum incidente, uh, um menino já põe uma pancada, um, um alguém já morre, ou uh, alguma outra coisa grave na urgência, depois você tem aquele dinheirinho, para falar assim, chamba, chama aquele dinheiro que não tinha, por exemplo, uh, na poupança, um paga aquele incidente que ia dar, né? Então aquele não chama um dinheiro de emergência. Muita alguém nem sequer que guarda aquele um, dinheiro de emergência lá. Então o que está pegando desprevenido e tá acaba com um, deixa arrascado a hora que acontece alguma coisa. Uma outra coisa tem a ver também com pessoas que têm claro definido qual que é essa meta financeira. Quanto que você ganha? Quanto que você paga? Quanto que você guarda? Assim, isso é muito importante. Dinheiro, pessoal, é um, é uma ferramenta importante que nos dado e não sabe gerir. Não tem que saber gerir, ok? Então, a hora que não define, né? Quanto que não quer ter, quanto não quer tra e quanto que não quer poupa, isso está complicando um bocadinho uh, uh, o que tá torna nos vida mais difícil e cada vez mais nunca tá sabe uh, para onde que aquele dinheiro está bem e uh, até onde que não quer chegar, né? Uh, então traça um ponto uh, estratégico, traça um ponto, uh, um meta, digamos assim, é, é de extrema importância para aquela. Uh, por último, não, não menos importante, e, e que mas tem ainda mais peso naquela questão de controle financeiro, é a questão de que muitas pessoas acreditam na mitos e crenças uh, sobre dinheiro, ok? Quem não esquece? Alguém acredita demasiadamente na mitos, mitos e crenças financeiras. kuzê ki é isu, mitus i krensas finanserus. Isu, krensas finanserus é algun kuza ki ta inpidi-nu di mai más pa frenti, é algun kuza ki, é algun barera ki nu ta poi, né? É bareras ki ta ben di munti lugaris, nu ta ben odja más a frenti pamodi uh, na kel, uh, na kel uh, questão de controle financeiro li uh, tem um, uh, ele, é um, ele tem mais peso, muitas pessoas têm muitas ideias uh, erradas sobre dinheiro e pamodi dja es obiba, pamodi es ta konvive ku pesoas ki ta fala des, pamodi algun medu ki dja es tevi, nton es es ta kaba ku kria kel kel krensa finanseru li sobri dinheru. Nton isu ka ta dexa-s avansa. Nu ta ben odja mais ou menus kuzê ki bu pode faze, ki asons ki bu debe faze pa bu pa bu kaba ku es, ou pelu menus pa bu Nau iliminal ma diminui, né? Pa bu odja si bu vida finanseru ta avansa más un bokadinhu. Nton, oji kela ki N kria partilhaba ku nhos. N ta ben traze nhos más dos vídius ki nu ta ben fala di krensas finanseiras i tanbe di reprogramason mental, modi ki bu ta faze pa bu pensa ok di forma kuretu i klaramenti na final N ten dexa nhos alguns dikas di kuzê ki nhos debe faze pa nhos pa nhos midjora nhos kontrolu finanseru. Nton, pa nhos sai di kel statistika li ki maioria di pesoas ta fadja, nhos prisiza di un grandi pasu, né? Ki é muda nhos mentalidadi. Muda nhos mentalidadi i asons ki nhos ta toma relativamenti a isu. Pur isu, pesoal, N ta fla nhos un kuza, nhos kumesa gósi. Nhos skodje kal di kes erus li, nhos pensa kal di kes erus li ki nhos sta ta toma, ki nhos sta ta pensa, ki nhos sta ta faze, ka simé, ki nhos sta ta aplika na nhos vida i nhos toma un soluson. Nhos toma un soluson oji i já. Muitu obrigadu pa oji é kela ki N kria falaba ku nhos. Dipôs N ta ben dexa nhos li más vídius ki nu ta fala di kes dos kistons ki dja N fala nhos. Obrigadu. Nha nómi é Cláudia Robalo, ami é coach finanseru. N ten maior prazer di fala ku nhos sobri dinheru pamodi dinheru ta move mundu. Txau!